Tallinnas elab pea 1000 koduta inimest, kelle jaoks on pühadeaeg külma tõttu just üks keerulisemaid aegu. Laupäeval 30. detsembril toimub Tallinnas TalTechi spordihoones heategevuslik võrkpallimäng Olevik versus Tulevik, kus kohtuvad Eesti naiste võrkpalli praegused ja tulevased tipud. Tere õhtus neljapäev 21. detsember eetris Tallinna uudised. Jõulupraad, aeg lähedastega, kingitused ja kontserdid on paljude jaoks jõulupühade veetmise viis. Tallinnas elab aga pea 1000 koduta inimest, kelle jaoks on pühade aeg külma tõttu just üks keerulisemaid aegu. Pühade aeg on ka alati see aeg, kui talviste ilmade tõttu tuleb kodutud töömajadesse õhtuti peavarju otsima kõige rohkem inimesi. Suundume külla suur sõjamäe öömaja, kus igal õhtul täituvad parasjagu kohad mitte ainult narivooditel, vaid ka madratsitel. Toad ruumid on üldiselt pigem väga hullud ei ole, voodilinu pestakse siin iga päev riideid ka tugevasti, aga ikkagi õhus on tunda tugevat alkoholilõhna. Jah, on küll puhtad voodid, aga oleneb, kes selle voodid selle magavad. Et siin on vaja seda putukaid olguse nüüd. Et siis on vaja tõrjet teha. Suur sõjamöömaja on ainus Tallinnas, kus on ka lisaks kodutute päevakodu. Pühade puhul on tuppa toodud kuusk ning jõululaupäevaks on kodututele kavandatud jõuluõhtu mängud koos õhtusöögiga. Peale selle 23. aastat järjest toimub tuleval neljapäeval kell 12 päeval ka Oleviste kirikus kodututele ja vähekindlustatud inimestele suunatud jõulukontsert Jumala teenistus koos sooja lõunasöögiga. Meil oleks palve, et head inimesed, kui te kuulete, et tooge palun toiduannetusi, et me teeme ka kaasa toidupakid, sest igal aastal on just nõudlus toidupakide järele. Meie inimeste käsi kõigile ei käi nii hästi ja sellepärast oleks palve, et kes saab toitu siia tuua, minna poodi osta sealt kas kuivaineid, konserve, kõik sobib. Et me teeme nendest siis 1000 toidupakki ja jagame inimestele laiali. Just 800 kuni 1000 osalejat on eelnevatel aastatel Jumala teenistusest osa võtnud. Annetusi saab tuua Oleviste kirikusse kuni 27. detsembrini. Ühiskonna elus mitte aktiivseid noori on Eestis 15 000. Neist 6 000 elavad Tallinnas. Tegu on noortega, kes ei õpi ega käi tööl ning ei ole ka muul moel, näiteks ettevõtjatena tegevad. Valdav enamus neist on haridustee pooleli jätnud ning paljudel puudub ka eesti keele oskus. 15-26-aastastest Eesti inimestest ligi 10% ei käi koolis ega tööl ega pole ka muul moel ühiskondlikult aktiivsed, näiteks siis ettevõtjana. See tähendab, et Eestis elab 15 000 noort hea tervise juures inimest, kes väga millegiga ei tegele või vähemalt pole nende tegevust võimalik tuvastada. Kas teil on ka sõpru, kes ei käi koolis ega ei käi tööl? Ja kindlasti. Mis nad teevad igapäevaselt? Mängivad, lamavad? Arvuti mänge siis? Jah. Aga mis on see põhjus, miks nad ei taha tööle minna, et nagu kuidagi võiks ikkagi nagu raha teenida? Nad ei tea, kuhu minna, nad ei tea, millega tegeleda oma elus, sellepärast, et koolis oli kogu aeg nii, et tee seda, tee toda. Öeldi kogu aeg ette, mida teha, tal ei olnud üldse mitte mingit mõtlemisvabadust nagu. Ma arvan, see pigem sellest, et nad tahavad lihtsalt vaheaega natukeseks, et lihtsalt nagu hingata sellest koolist, et lihtsalt elada elu natukene. Aga vaatame korra skaala teise otsa. 21-aastane Karl Gustav teenib leiba sisuloojana, tegutseb ettevõtjana ning käib ka ülikoolis. Oma aktiivse elustiili taga näeb noormees suuresti head õnne. Võib-olla see probleem ongi selles, et inimestel ei ole veel sellist nagu päris õiget suunda veel leinud elus, kes tahaks midagi sellest nagu enda asja teha. Mina kogemata leidsin tänu videot tegemise selle enda niši nii öelda üles ja see sobib minul täiega. Ma olen sellega tunne, et ma olen õigel teelik. Et tahan tulevikus ka telemaastikul ja produtsendi ametil tegeleda, et kõik see tele- ja meediavärk on nii minu teema. Statistika ütleb, et mitteaktiivsetest noortest rohkem kui 80% on madala haridustasemega, mõned kesk, paljud põhiharidusega või kooli poolel jätnud. Suur osa neist ei räägi ka eesti keelt. Jaa, ta saab tööd, kui ta tahab, aga teine asi on ka noore unistus. Mis tööd ta tahab? Noored tegelikult ka ei taha teha selliseid lihttöid, olimata sellest, et tal võib-olla ei ole haridust.
Siis on veel terve rida põhjuseid, mis sõltub nüüd täiesti noorest, et kas see on vaimse tervise probleem, kas see on pettumus. Tallinnas aitab mitte töötavatel ja õppivatel noortel ellu naasta programm Hoog sisse. Lisaks pakub tasuta karjäärinõustamist ja psühholoogilist tuge ka töötukassa. Tallinna rahvaarv kasvab. Mõistagi on pealinn Eesti sisese rände peamine sihtkoht. Aga üha suurem roll elanike arvu kasvus on ka välisrändel. Tallinna atraktiivsuse tagavad peamiselt tugevad ülikoolid kui ka siinsed töökohad. Aga millistesse linnaosadesse siis kõige rohkem soovitakse kolida? Paljuski just tänu välisrändele on Tallinna rahva arv sel sajandil koguni 38 000 inimese võrra kasvanud. Aastaks 2050 peaks meie pealinna lisanduma 100 000 uut elanikku, lõviosa neist muudest riikidest. Traditsiooniselt on olnud meil ida poolt väga palju välisrännet. Tulevikus on see välisränne mitmekesisem, et nende riikide arvukus, kust me saame inimesi juurde, mitmekesistub. See tegelikult on juhtunud juba siin viimase 10 aasta jooksul, aga et tulevikus ta läheb veel kirjumaks. Suurem osa mujalt maailmast saabunutest on asunud elama kesklinna, mis on seetõttu linnaosadest kõige kiiremini uusi elanike kogunud. Tallinna elanike seas on kõige kütkestavamaga Haabersti linnaosa, kuhu on mujalt linnaosadest elama kolinud üle 2700 inimese. Ligi 180 uut elanikku on saabunud Haaberstisse ka teistest Eesti paikadest ning pea 1000 inimest muudest riikidest. Seal on hästi palju sellist vaba maad, ka endised põllualad, eks ole, nõukogude ajast. Ja neid on siis asutud täis ehitama ja sellelt Haaberstisse kolitakse mujalt linnaosadest kõige rohkem. Ja sellised natukene nooremaid, jõukamaid, pereealisi lastega inimesi. Ka Kristiines ja Pirital on rahva arv kasvanud eeskätt muude Tallinna linnaosade arvelt. Põhja-Tallinna rahvastik see vastu aga taas tänu välismaalastele, keda on sinna lisandunud pea 2600. Et mulle väga meeldib, et Tallinn ja üldse Eesti on väga puhas riik. Et sa näed, et loodus on ümber ja õhk on parem ja mulle meeldib, et inimesed on sellised, hoiavad oma traditsioone ja kombed. Ma arvan, ma jään siin elama. Lasnamäelt näiteks on aga mujale Tallinnasse lahkunud enam kui 600 ning Mustamäelt rohkem kui 900 inimest. Nõmme on aga ainus Tallinna linnaosa, kust on inimesi juurde lisandumise asemel hoopis vähemaks jäänud, jättes linnaosa ilma enam kui 770 elanikust. Spordi huvilistel on aasta eel viimasel päeval võimalus kaasa elada naiste võrkpalli praegustele ja tulevastele tippudele. Võrkpallimäng Olevik versus Tulevik on hea tegevusliku suunitlusega ning selle piletitulu annetatakse vähiravi fondile Kingitud elu. Võrkpallimäng Olevik versus Tulevik valmistab U20 vanuseklassi tütarlaste võrkpallikoondise mängijaid ette uue aasta alguses ees ootavaks Ida-Euroopa võrkpalliassotsiatsiooni meistrivõistluste turniiriks Leedus. Treenerid leidsid, et parim viis sportlaste mänguoskust veel enne tähtsat kohtumist lihvida on just Eesti tippudega vastamisi minnes. Eesti naiste võrkpalli jaoks oli erakordne aasta. Me võitsime hõbeliiga ja meil oli Saku suurhallis, nüüd see nimega Unibet Areenal, siis selline suur turniir nagu Euroopa meistrivõistluste alagrupi turniir ja mõte lõpetada aasta natuke suurejoonelisemalt tekkis sellepärast, et meil siin taustal on Eesti juunioride koondis sünniaastaga 2005-2006 ja mängime siis koduste koondislast täiskasvanud Eesti naiste rahvuskoondise liikmete vastu sellise. Teeme lõpetama aastas sellise ägeda mänguga nagu Olevik versus Tulevik. U20 tüdrukutele on see suurepärane võimalus oma pallimängu oskus proovile panna. Oodatan põnevat võitlust ja ma arvan, et me teeme kõik, et siis näidata, et tulevikulootsed on ka mänguväärilised ja saavad, oskavad ja saavad mängida. Ma loodan, et me suudame väga hästi vastu hakata vanematele ja tahame lihtsalt näidata enda parimat mängu ja saame näidata, et me oleme väga hästi võimalised võitma ka vanemaid mängijaid. No mis see kõige suurem väljakutse selle mängu juures võib olla? Ma arvan, et olla stabiilne, ja sest noored ilmselgelt teevad palju vigu ja vanemad on kogenumad, nii et ma loodan, et me suudame näidata stabiilselt mängu ja neile hästi vastu hakata.
Kohtumisele oodatakse kõiki võrkpalli fänne, sest mida enam silmapaare on kaasa elamas, seda paremini areneb tüdrukute pingetaluvus. Mäng toimub laupäeval 30. detsembril kell 19.30 Tallinnas TalTechi spordihoones. Pilet maksab sümboolsed 5 eurot ja pileti tulu annetatakse heategevuseks vähiravifondile Kingitud elu. Tallinna linnavalitsus otsustas algatada Paldiski maantee 223 ning Sikkupilli tänav 19A, 19B, 21 ja 21A kinnistute ning lähiala detailplaneeringud, mis loovad eeldused uue kvaliteetse elamispinna loomiseks kohalikes keskustes. Sikkupilli kinnistute planeeringu algatamine annab ka võimaluse tulevikus ühendada Majaka piirkond ja Paepark. Tallinna kesklinnas asuvale Stockmanni kinnistule võivad tulevikus kerkida 2 enam kui 30 korrusega hoonet. Kinnistu praegused omanikud tahavad kõike uuendada mitmes etapis, et elu seal ei katkeks. Linnale on aga oluline maakri ja lastekodu tänava ühendamine. Kõik sõltub ka sellest, kuidas läheb liivala ja tänava projekteerimine, mis on järgmise aasta eelarves sees. On väga mõistlik vaadata nii suurt arendusplaani koos liivala ja tänava uuendamisega, lisas abilinnapea Madle Lippus. Fotokonkursi Minu linn Tallinn eesmärgiks on leida Tallinna linnast uusi ja huvitavaid fotosid, mis jäädvustaksid linna elanike poolt nende lemmikuid ja erilisi kohti linnaruumis. Kõigi kampaanias osalejate vahel loositakse välja säästlik, ent võimas elektrijalgratas. Fotosid oodatakse 1. jaanuarini 2024. Iga osaleja saab esitada ühe foto iseendast oma lemmikpaigas Tallinnas. Nõmme turult saab osta ehtsad kohalike prouade käsitööd. Kootud, kindaid, sokke, mütse, salle. Ise tehtud kudumid kaitsevad talve külma eest ikka kõige paremini. Ning miks mitte pista mõni käsitöö ese ka kingipakki? Jõulupühad on tulemas ja kel veel kinkidega mure, et ei ole kõik päris valmis, siis miks mitte osta pakki sisse midagi pehmet. Näiteks nagu siin kindad, suurem kindad. Kohalike Nõmme memmede käsitöö. Kõik siin müüdav on Nõmme prouade käsitöö. Sokid, kindad, sallid, aga ka kaltsuvaibad ja maalid. Kõige enam ostjaid satubki siia just jõuluteel. Jõuluteeg läheb väga hästi, nii et ma mäletan, et möödunud aastal läksid kõik sokid ja kindad, nii et mis paremad asjad ikka läksid kõik ära. Mis siis kõige minevam kaup on? No jõulude puhul on ikkagi sokid, kindad, sest et inimesed tahavad ikka oma ehtsat, ikka inimeste enda kootud kindaid, sest selles on ikka vägi sees, nagu öeldakse. Mis te ostite? Ostsin kindad ja sokid jõulukingiks pojapojale, et oleks jalad soojad. Ise ka koote? Ikka koon, aga ei jõudnud valmis. Vanasti lapsed ei tahtnud pehmeid kinke saada, kuidas teie omad siis? Soovivad. Soov oli, et soojad sokid iga aasta. Kaupa müüvad käsitöömeistrid ise korda mööda. Kokku saadakse korra nädalas, kootakse kaltsuvaipu ning jagatakse elu rõõme ja muresid. See on nagu seltskond, et see väga palju aega ollakse koos ja suur rõõm on ikka jällegi nädalas kord kokku saada. Meie esiemadelt päritud vana hea ringmajaduse vorm kaltsuvaip on minev kaup eriti kevadeti. Mustreid jagub siin igale maitsele. See kaltsuvaip on ikka ehe vaip ikka vanast ajast ja muidugi väga palju hakatakse kevadel ostma, kui minnakse maa kodudesse ja hiired on need ühed juba natuke ära närinud ja siis ostetakse uued. Prouade tehtud sokid tundusid küll ime mõnusad ning tõepoolest kodukootud asjal on ikka hing sees. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on jõululaupäevaks oodata valdavalt miinuskraade. Aga vaatame otsa ka Tallinna ilmateatele. Ööl vastu reedet on pilves ilm, pärast keskööd hakkab sadama lund ja tuiskama. Õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraad. Päeval pilves ilm, ajuti sajab lund ja lörtsi tuiskab, õhtupoolikul sajuvõimalus väheneb. Õhutemperatuur reedel 0-1 kraadini. Öösel vastu laupäeva pilves ilm, aegajalt sajab lörtsi ja lund, õhutemperatuur öösel -1 ja +1 kraadi vahel.
Päeval on pilves selgimistega ilm, hooti võib lund sadada. Õhutemperatuur laupäeval -2–0 kraadini. Öösel vastu pühapäeva, pilves selgimistega ilm, ajuti sajab lund. Õhutemperatuur öösel -2–-4 kraadi. Päeval pilves selgimistega ilm, hooti võib lund sadada. Õhutemperatuur pühapäeval -1–-3 kraadini. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.